Hello Gulte ho, welcome to Zoto Gym channel. Lung hel zong zap zingin, lani lathum ho chu thusim zong sei thei talo, ngai thei talovin ina omvin boinan eina hlun khom ta zi wachun. Thusim ina sei ziu chu continue ibol diu ha, ibol lo diu ham ti chu anakilung dong hle zingin, mi pi vote a hin kila in hele atam zo chun. Thusim hin pan kita na ti zewin ken zong tuni phada hi kahin pat kit zing ding hi. Tuni phada thusim ngai nomum ta ingai khom ki diwa hile Shrabjit akitin 2016 kuma chu release hin bolohin actor hile Randip Huda hi athusim chi dan hi he thim na divin khatwega ki seile Pakistan to border ana oma India hi four state hin state libo ana hin Punjab hin Rajasthan Jammu and Kashmir chuten la Gujarat hi hicho lila khat hi Punjab hin Tunia isay pao Shrabjit hi Punjab gama na umahe. Punjab ako na chu Pakistan hi anava aluda anamat uva kumsom ni le thum zen chu zela anakoy hi. Hichizova chu anathit ahitay Pakistan zela athusim hi ngai nomom tahit ngai tau hite. Tua lima imuno hi Shrabjit a uno dalbir hi. Shrabjit hi in ahunglo na ninga lang ahi phara hi ain ko te zong alunggim hle zengwin khosung mi pi te hin aloi agol ho zong alunggim hle zengwin ahin la akon khatwang chon tot nan anei win I ma chaina gel povin Shrabjit hi nuwa adang khat he to kideya azama hitante ative Shrabjit hin zi zong anei tan azinu min hi suprit ahin cha numei ni zong hi anei hin azinu zong hi alunggim hle zenge Phatchi sa ho chu hin sei kop jing diu hin angai dan anathi moite Shrabjit a unu dalbir hin naw a hin nei ding je chun a thau nom hle jeng ve a hin la amaw hi athi sa an hetai hichigu chulovin nat na khat ana nei ta je chun a unu hin naw nei theilo ding in anom tai phat ana chi chi phat a chun aji pa jong hin ana dei tapon Shrabjit a unu dalbir hi a hin ki khen pitan in lang a hin sol ki tai Present a honglut ki tautin Shrabjit hi ana hol jengwin lagit lang cho na chi tai a unu zong alung don wal pharin pandit ho aga do wa hele country choma hi a o kha hi tai ati pe ama ho zong lungjing ta chun ana jengwin phatle ni kho ana chi che jengin gel phalo te in Pakistan langa kon hin letter khat a hong tai hichi hi a unun dalbirin aga asim phara chun Shrabjit chu amat dan ho ahong ki vet sa ta na hi ina het diu khat chu 1990 kum vela chu hichilai Pakistan le Punjab hin Rajasthan ki ti ho border ho hi line mai yong ana ki kailo khom khat ana ki tunga India Pakistan ana sut jengo hi zana wa le dinga chu a hello dinga chu Pakistan a chi lu chu abaya bai India ahong walu chu abaya bai jing ana hi gamgi fencing ana ki kai lo je chun zan khat jong chu Shrabjit le aloi pa chun zu adon hlontai a khamwal jing hlontan hoilaya om hi jong he hlon tapon Shrabjit chu Pakistan ho gama chun anawa alut tan hi Pakistan patrolling a wa le hon ahin mu pharwa chun Shrabjit chu agana chun ana manuwin Pakistan nga jail khat hin ana koi paita ve boksung niaucha khat hin mi chu ana hian jiwin India mi tamta jong chu ana hian wa a enga ana bol jiu hi bul an jong pelo phat anei lew ahong vo ni khat jong chu ahong hong tawin amao chu thanom ten ei hla do diu hi tamatin a hin la zucha a hin hla lut pe ki tawe aflima akivet jing wangin tholel om hle jingin gan hing ki bol na dingin jong de om poi gala kun chun gad hon a hin ho jiwin nang hi Ranjit Singh na hi hiloham Pakistan khopia bom nga zen supu pas na hi hiloham ati aman jong agomo be se jingin ka hi po ati le khathon ada laki jita ve hita chun ni khat jong cho kai do win abung bulanga khaiwin ha zeba azep ta ve bok sunga chun ni si chun gilkil dang cha cho thoin a hla do kal cho nga lel hle jinge aman jong ni khat cho hindong gi tawin Ranjit Singh na hi namin na ki ta mati alel wal pharin athi sanga ati jing tan aman jong hingi Ranjit Singh ka hi ati tai
van phata a savin amazon chu video recording a bolovin Ranjit Singh kahin bom hichilai muna chu Pakistan gama kasu po hi tin akiphun sa ta ve kot langa hin chung thu tan dinga chun aloi agul ho tampi chu to akai hom ta vin hi le court room kom cha chun lawyer khat aphata khat hi amoin amanjong pen le kha ala pi in letter asun tai hichi letter chu au nu dalbir hin anasim do hin azi acha te jong chun anasim win alungo na thei hle jinge hichini kho a kon chun dalbir in jong aso pi pan le kha hin thot jine address chun tampi le kha thot ana thot in a hin la ahung ki ritan ji in akoma ma ahung hlung ki ji tai ni khat hi chapang khat in dalbir chu a hin kovin tv a Shrabjit lim a hin pe we te dalbir zong a hlai phei jing in ep thubep mum hita matin tv mai langa chun atovin anga ajing wangin aso pe pa thu cho hin seibe tapo ve newspaper urdu a ki sun khat hi a hin mudo ki tawin hi che hin aso pe pa Shrabjit thu hi a hin su hi a het che thelo je chun amazon hlai phei pai jing in apa ko ma chun hi chi newspaper zo agavet sa hele Shrabjit hi Pakistan government in khaili ding in thu atan tan a hin la atarik ni khowang atep hi laive hichika nge ya chu ihu do theiwa hi le ihu do nga in te ti pe tai a unu zong alungim che jing tan emcm kiti ho lamkai lin ta ho zo se zong aga ki ho pi ni le hichi hi prime minister honbo athu sei thei tan te anati pe we aman zong appointment ki mo pi na ding chun a hol jing tan phat hin la amuzo ta poi phat chula anachi jing tan azo zon in prime minister pu hi to ahong ki mo to ron tai khat pan zong ana sei pi na chu tu lai minister hon a sei ji bangwa hin ve nang kate anathi pe bebe na hi khatlanga la Shrabjit a khaili na diu zong anai tul jing tan zeldang khat hin a khumlut ki tawe hichilai zel sunga chu room khat niau cha bo ana uma hin hichilai ya chu ani ading acha ading atha ading abona ki kop so jing hin ki da umta na hi kumthum kumli ho chona chetan ama ho ki gam git na Pakistan le Punjab ho aki gam git naw border chu fencing lin ta na kaitan au nu jong chon le khathot aga athot kidin so pi pa chu kumthum masang chona hi le nang jong hi to banga hi na boi loading hi za ati pe hichigo chelovin apa thi thu jong asei pe tai dalbir hin asu pi pa Shrabjit hi alung sit mong jeng hin tin ama wang hin asumil thei poi cm pu kom hin a che kidin aman jong alung gel ho aga sei go da hi le security hon ana tu tawin a hin son do thove azi chu cm pu hin midang dang ho jong chon Shrabjit hi Ranjit Singh tia chu ana heru hin Ranjit Singh ki tipa hi mi phalota Pakistan gama bom supo a ana chi hi je chun ama ho jong hin adon nom tapo ve dalbir jong alung ana be se jingin aman jong poster khat hi ki choin road a hin atovin ki phin anei tai ama go hilovin Shrabjit azino hin achate ni a hin kapa hi gamwa a hi poi kapa hi changkong lo bol mi mai bo a hi tin poster lin ta ki choi ta ve hichi ki phin na ana nei chu lok sabha sana hin holim na in a hin nei tawin Canada gama jong human rights hon hichi thu a hin het phara chun Shrabjit chu zela ga ki mo pi ding in plan agong ta ve hichi ji chun Pakistan government in jong sipai ho chun Shrabjit a khut ana hianu kum sot ta pi chu chin chu ala do tawin a room ho dong chu asu thing pi ta ve New Delhi azong hin awunu hin thusein ding phat a hin petawin ama zong hen aso pipa Shrabjit hi Pakistan government in ahla do te na ding in a sei tai aji chu Ranjit Singh tia anagin mo wa amat pau hi Shrabjit hi thingnoi mi zong hilwa ama hi changkong na tong mai bo hi tin a sei tai khatlanga Pakistan mi pi te chu alung hang hle jingwin Ranjit Singh hi na hla do ani ni le ke ho ka ki tha jing deu hi aji chun Ranjit Singh ji a hi ka in ko te ka chan ga mohitan mun tampi a bom ana su po zia tu chana ki yan theina lai hi atiwin Pakistan mi pi te chu akiphin ki tawe din mun hi ahung ha sa che jing tai Pakistan government in jong Ranjit Singh tia an het pau Shrabjit hi a hla do ji hedi it po ve thu chu ahung chi sang che jing tan ni som thumbo hi Shrabjit hin phat anei hitai hichi ji chun au nu te ho jong hin ki phin na hi na sata in a che pi jing wen hi le azo zo na chun visa al pitawin Pakistan a chi theina divin phalna pitawe
Zela anompa Shrabjit in jong a inkote akimu pidinga ahung duty a het pharin atha nom val jingin a umna zel sungchu ki da umta hi wangin aman ana not thingin a hut hojong an ki sop thingin a inkute chu analam tu tai phat so da ananga jing Shrabjit in a inkote anamu nom jing chu Pakistan government chun kimutu na ding phat chomcha anapitai ama hojong athau nom val jingin akaplo te jong tapove a unun jong Shrabjit cho sepin an all mo hi ben boy ka hungpui do ki tho diu na hi India gam izut te te ki diu hi atipi in a phat do hung ki chai ki tai a unun jong Pakistan a Shrabjit a lawyer pu chu aga ki mu pi ki tan a lawyer pu ong chun I machalam dang an nei ta poi ni gup zo ting le Shrabjit chu khaili a hiding hi tan chance khat le le bo ma hi hichi chance so hi le nili sunga hi government Pakistan government hi hungki khel ding a hin government tha hungki khel mana Shrabjit hi a hin ngai dam wa hi le khaili a omloading a hi hichi bo chu akine piu hi tai nini ni thum sung chu a unu dalbirung chu kisalel le jingin Pakistan government ho lamkai lin ta ta ho chu aga kimopin aso pi pa thu ho asei pe in la I macha ana phachum tapon ama ho zong India hi hongkile na diu phat a hling ki tai abon wachun India le Pakistan ki gam gi na chu a hin khel ki tawin ki ngai se hle jing ve agial pha lo tawin anung langa kon chun sipai khat hin a hin kovin Pakistan government chu aki kheltan Shrabjit dong chu khaili a omloading a hitai a hin tipe kinep lel nunga hi chi thu aga zau chu athau anom wal jingin akipa dan chu a sei be ji tapoi thuso ki paum ta aza awang wachun khatlanga hin thuso deum lota ananging kitai hi chu I het diu 2008 kuma Mumbai Taj Hotel an attack mi chu hi kitai azona pena Taj Hotel attack na wa anasu chapa asmal kasap kitipa anamat uchu hi che diu hin azoteng le hi chi thusima jong hi amanong panmon hin nei hi Shrabjit hin khutusim anapun na hle jing Pakistan lawyer khar hi anomen ama jong hin Shrabjit in kote India hin hongkimo pi tan hi tua lawyer tha honglut pa hin India le Pakistan hi aka ato le jing hi Pakistan na lawyer a anapangpa Shrabjit in lawyer a anaman pa chu aga kimo pin hi le lawyer pa ong chun Shrabjit hi athi tho ding a het phara hi hichiki sa hi anapang lova hi tai lawyer tha hongpa jong hin alui pa hi a hin khel paitan Shrabjit zela aki hen achun aga kimopin aman jong Shrabjit tia aga akole Shrabjit dong chun amin hi akiza long na sot le jingtan aman jong adat mo le jingi lawyer pun jong Shrabjit cho sepin all mo hen ni kho chom chabu inei tawin a hiwang mang hi kala do tho ding na hi ati pe tai lawyer tha pa chun Shrabjit a case hi a hin study a hi le ama jong hen thil khat hen hedo tai Shrabjit in ko te ko ma chun a chin ei hon Shrabjit bo hi iboi piwin khatlanga Ranjit Singh hi iboi pi pove hichi Ranjit Singh hi hoilaya omham ep ham ti chu ki khol do le Shrabjit case hi hongjang khai pen ente ati pe tai agana gana chun ama honjong Ranjit Singh ki tipa chu athu hi a khol pan ta ve na hi le Canada langa konin kol khat hong ki tai Ranjit Singh ki tipa chu India oma hin min tamta aki khel hi hen ti pe we ni chom khat jo wachun Ranjit Singh dong chu hin man tawin a unu dalbir jong hin Ranjit Singh chu amo moin abo hlu jingin alung hangwal jingin abeng le jingi mangji a hi kasopi pa zela tu ni chana oma hin naza achalo ham ati pe Ranjit Singh ngong chun I ang te chun anui sadin ke hi police wan ei mat nei sa ham ke le ke ka kimat sa hi azoteng le ka hung pot do pai ki ding hitai ati pe Ranjit Singh an kimat chu Pakistan te hin an het phalo hi aji chu India gama anamat hi je chun Shrabjit athu hi phatlang sang hin manotalo hilin a kho che jing tai aji chu phachum khatlo ka chun Mumbai Taj Hotel ane tekwa anamat paw asmal kasap chu khaili in anom tai hichi thu ji hin Pakistan hin alung hang hle jingovin ei homi India amat hobon khaili tawa ipidinga ei hon tu chanchana Ranjit Singh hi khaili lo lai famatin mi pi ki phin tawe zel sunga Shrabjit jong hin alunggel hin kinep na him anei tapoi a unu dalbir jong hin Shrabjit hi aga kimo pizin hin la I machabe se wang alo thei tapoi a unu dalbir hin Pakistan mi pi te cho sei pizin kaso pi pa Shrabjit hi mi hi thove
mang hodinga zong na u pau na su pi pau le le bo hi Pakistan ho itia hi le thingnoi mi in igel jingwin India hi Pakistan ten I pidinga hi ti ta na vet dawa India ten zong Pakistan hi pidinga hi ti ta ki vet da to jeng hamatin lungna ta chun thu ase ye hichi atu sei ho hin Pakistan te zong alung sung atong khatle jengin ni kho hung che che pharin news a hin hi ta hin a hin sei ta ve Shrabjit ki tipa hi Themmona neilo a hin hichi je hin India gama ama gama kile sol ki ding hi tai tin hin phong ve Shrabjit ain ko te jong chu athau an om be se jengwin Shrabjit ahung ki ding chu welcome bolding in phatichan aki gota ve Shrabjit chu ahin hlado ani wachun get ahin pha ding kon cha chun Pakistan na kon chun thu ahung ki tan Shrabjit anakiti chu aki sei hel hin Surjit Singh ahi ahin ti ve Shrabjit azinu achate ahin aunu dalbirong chu alung anaval singtan I machala alo theida povin mi pi tamta jong chu alungo ana hle jengwin hi aunu dalbir jong chu alung natwal je chun amale ma anaki thatgo tan hin la ana so cha e Shrabjit azinu ong chun dalbir chu ase pe tan hi chanbon khin phata ai pidinga tuwa hi nangna lung hla pai ham ipan ila jing diu hi ati win ama ho jong atha ben aki go ki win Delhi hin ki phin na agane ki ta ve Delhi asiam pu hin chuting le lamkai dang ho jong chu alung a hang hle jing tan ama ho jong hin Shrabjit hi hlado te te na ding chun pan al hin la ta ve Shrabjit jong hi hlado ding Pakistan government in ati phar hin mi phalo kon khat ho hi alung a hang win zelin sung hin zan kai na ludwin Shrabjit chu ha voin agavo win oi ho jong thil hi ma hin asut pi wa hi le ho hello wachun zelin sunga anom den tai Shrabjit a in kute hin la hi to banga Shrabjit anom ding hi agial pha hi be jingwin ama ho jong hi Shrabjit phuido dinga hi ahungowa hi tai ahungowa hi le Shrabjit chu hospital hin a thiding koncha hin to khatawin chomlo ka chun Shrabjit jong chu a thitai ama hon jong Shrabjit a thilung chu India hi hin puhlung tho win koi machan Shrabjit chu hi to banga a thilong keu ahung kile ding hi anata san pove hi chi chun mi pi zo se hi alung na hle jeng tai Shrabjit a thi ta jeng wangin aunu dalbir hi athang atom be se jengin Pakistan na India mi tamta hian ho chu ama pan la na zala chun a hin hla do win India gama Pakistan mi tamta hian ho chu ama pan la na zalin tamta chu an hla do ta ve golte ho e ho pau cham tu in ana se banga zong thu na ding ngaw win a thu e anakiti in hite banga chun mi phalo pa Ranjit Singh athi na dinga hi Shrabjit jo hi anathi ai tai Shrabjit athi zowa chu ain ko te chu ipi changtam iti ki da hele a unu tu alima imonu hi a unu lim ta ta chu hin dalbir gor hin ama hi kum som gu batlina chu heart attack a anathi a hi Shrabjit azinu sukprit dong hi accident ma mai nan thin achate ni wang hin ji anane ya tu chana hi dam hlon na lai hi goldio thusimiga ase chu hi chanchui tan tin thusim ta ta iseu hin tulai ni ho hi aphamo be se tan kichi thei kalwala thil pha tapon tulai hi awang si chungchunga thil hi achu ai hi jing tai